Sithandwa sami, bamba isandla sami, sibabonise kuthi uthando njani. Oh, sithandwa sami, bamba isandla sami, sibabonise kuthi uthando njani. Abala. Xa isatya ginya itapile ixinga apha emqaleni. Hamba wena. Hamba wena. Uyasokola kwakhwela. Ndiyawudika namhlanje. Hayi mana dike man. Yabo le yafe. Isendohamba le, isendohamba. Ngihlala icephe ma. Esatya. Hlafuna ucephe, phuka amazinyo. Ufe. Jonga fe. Yabo xa isatya inyama sekuhlala ithambo swele. Aphuka. Xa isatya umnqongo, kuthiwa yintoni la we? Kwam kwam. Xa isahla kwam, qhawuka izinyo liphume. Liginye izinyo manje. Iva bakwankqankqa kanye liqiti. Izinto ezimhlophe. Yadika Yabo le yafe, iyatshaya le yafe. Iyatshaya. Tshaya. Abodlala nayo oko le yafe. Ndiyayazi ngoba likothi yincwadi leyo yokubalubani. Okwanda, okwanda. Iyafika. Gqibile utya. Nandoya nobonisa uya jonga ndixhaphile. Gqibile mani. Kule mini. Oh. Nukumlomo. Umuntu olibhaka. Esinye. Nuka nekhwapha. My friend. My friend, tata le mina ka 57. Tata kaloku ba umuntu ubhuti wayo ubufeyilile utshintsha isikolo. Afeyile utshintsha isikolo. Bafeyile ubhuti kani kulaa mtshintsho utshintsha isikolo. Ubufeyilile utshintsha isikolo. Kanjani le? Yabo ubufeyilile. Ubufunda kwesiphi isikolo na? Ufunda eMatheza. Bawufeyila eMatheza. Kancane kancane kancane. Uthe litshangane wena ungwaphi? Kade nawe waseNigeria. Ungixelele bhola. Tata le ntwana le. Ayibhadlanga tatayo.